Poila wo phaikha bo aini YouTube channel wo nrao nai ye tongmo ni bo panda aini khaphang khakchangmo hambai ye phai ou, akhe taoh wo chung tini ni khupo wo chung khnalai nma le bo se tini India pho sport khaoh bai, thungmung khaoh bai, chla rao no mungha ba kari ya man, tini yo broi rao khaoh bai pho haba ka man khe ye bodei khe naisuh ye tong ou hing ye khupo phai ou. Abo khe ba le mtui yo hing khe tini yo Kashmir khaoh bai se, Jammu and Kashmir wo, aro khe ba le chung Kashmir hing khna khe chung si ou ju adala thoilaimo, kaulaimo, abo dei ma se ong ye tong. He, abo ni baoh panda wo de, ong abo si ya tini India le Kashmir khaoh ni broi rao no hing ye naiha, bo thungmung khaoh bai brao no haba la ye lama kaham khaoh bai de phnuhmai nu hing ye bodei khe haba lam de ong no si ya, bodei khe khupo phai ou. Ajang khaoh bai Kashmir wo sroh taoh wo broi rao no khrouh 200 ni sahka, khrouh 200 ni sahka thaoh ya, abo ma no broi rao no tui yo ni thungmung no brao no dal dal juda juda tong ou, aboro brao no training khe ri ye taoh wo tong ou hing ye sa ou. Akhe taoh wo abo broi rao no khrouh 200 thaoh ya, broi rao no training khe amo khe brao khe Kashmir ni district juda juda ni brouh rao no lak thum ye se krungha wo se bodei khe training ri ye tong ou hing ye sa ou. Akhe brao no training ri amo khe ba le salha ni jepho dainha thaoh ya, gontaha thaoh ya, abo dei khe ye brao no training ri ye tong ou. Akhe taoh wo ni somoi yo le masing ongmo ni somoi ong baoh ye, kchang ye tongmo ni ong baoh ye tini yo Kashmir khaoh bai Srinagar wo le kchangmo pho minus khe se 2.2 khe se minus temperature khe se taoh wo kchang ye tong ou hing ye sa ou. Are hingphi pho bsa kchangmo ni bser wo bsa kchang ye tongphi hing pho tre buskang wo world tournament rao wo thanng ye thung ye nai baoh panda wo, India ni khe thung ye nai baoh panda wo brao no, brao abo jesa kchang ye pho brao tui yo khe ye ni kchangmo ni zaga wo tui yo tong hing pho brao salha ni dainha thaoh ya, abo khe brao training khe pai ye tong ou hing ye bodei khe khupo phai ou. Akhe aro ni director bung samo dei yo bo tui yo ni thungmungma wo ni keha director bung samo dei khe bodei khe phai ou. Bo lai thanngnai bosi noi ni skang wo keha tournament hing khe Olympic rao wo joma wo akhe lasing ye 70 medal maibi ye phai ou hing ye sa ou thungmung juda juda wo nching yo, himba bo thungmung juda juda hing pho bo tui yo ni thungmung sroh wo boro wo joma wo 70 medal mai ye phai ou hing ye sa ou. Akhe bo aboro ni bsing yo broi rao sroh maimo ma khe bosa are sa ou. Akhe joma wo tui yo ni thungmung wo joto suh tui yo thungmo ma wo mai yagmo medal khe ba le India ni bsing yo 110, bo khe medal 110 bosa ha medal mai ou. Akhe bo medal maimo ni bsing yo 50% sahka le tini yo broi rao se mai ye phai ou hing ye sa ou, tre khe ba le chla rao. Himba chla rao le bo tui ni sport wo, tui ni thungmung wo tui yo tong ye tui ni bsing yo sahka wo thungmungma aboro le broi rao se besi bo haba la ye mai ye tong hing ye bung khe sa ou. Akhe bo joto suh taoh wo training khe ri ye, akhe khe ri tongmo pho, bo joto rao pho taoh wo bo buskang wo tre tournament phainai, akhe Olympic rao pho tongnai, he aboro wo India ni bislái ong ye thung ye, India ni khe ye thung ri nai se, are hing ye bung khe sa ou. Akhe taoh wo Kashmir ni bo district juda juda wo ni broi rao no la ye se bodei khe tui yo bung training ri tong mi, akhe bung khe sa ou tini yo Kashmir wo khe bo le ha ma hing ye nai kchangmo zaga no, are pho aro ni tongmung bai khe ye brao tui yo thung naima abo bari kaham hing ye bodei khe sa ou. Akhe tini yo city para ktor ni brouh ong ya mani para state state rao brouh se bojama khaoh bai le tre phaimai ou, ong khe brao ni talent pho tongkuh ou hing ye bung khe sa ou. Akhe tini ni India ni tini thungmung khaoh bai le bosa no ong khe, bosa no ong ha, akhe nrao nai ye tongmo ni bo panda bari khakchangma suh khe ma tongphi ou, akhe tre buskang ni video wo chung uchih ha malai phi nai.